Башҡорттарҙа борон-борондан йола байрамдарын ниндәй ҙә булһа миҙгел ваҡиғаһына бәйләп уҙғарыр булғандар. Иң ҡыҫҡа көндән һуң ҡышҡы нардуған, көн менән төн тигеҙләшкәндән һуң яҙғы нардуған, сәсеүгә төшөү, сәсеү эштәренең тамамланыуына бәйле һабантуйҙар уҙғарылған. Хәҙерге һабантуйҙар яҙғы сәсеү эштәренә йомғаҡ яһау кеүегерәк үткәрелә. Элек иһә башҡорттар һабантуйҙы иртәрәк, йәшел үлән ҡалҡҡас та үткәргән. Был байрам тәбиғәттең уяныуын, кеше тормошоноң яңырыуын һынландырған тамашаларҙан торған. Халыҡ өсөн мөһим мәсьәләләр йыйындарҙа хәл ителгән. Пермь крайы Ғәйнә башҡорттарында хәҙерге заманда ла йыйындар уҙғарыла. Быйыл да Барҙа һәм Удик ауылдарында йыйындар уҙғарылды. Халыҡ күңелендә саҡлана, буыннарҙан буыннарға күсеп килгән Барҙа йыйыны ғына да ни тора. В разных местах, кроме Бардызия, проходили праздники под названием Сараш-Зиян, Уштамак-Зиян, Зиян на Бакиндау, русские зияны, Устюты, Искине. А в деревнях Сюзянь, Брюзли, Батырбай праздновали ягодный зиян. Известно, что в это время в Елбачихе гудела Крыловская ярмарка. Во-первых, это сплачивает наш огромный Пермский край, людей, которые здесь проживают. Люди становятся добрее, люди готовятся к этому празднику, готовят дома, встречают близких и родных. Я думаю, что вот таких праздников, конечно, должно быть больше. Тогда будет у нас больше, наверное, положительного, больше будет добрых дел, больше добрых начинаний. Ололар хәтерләүенсә, был төбәктә йыйындар 11 ауылда уҙғарылған. Барҙа, Удик, Сараш ауылдарында уҙғарылған йола байрамына халыҡ пар ат, өсәр ат егелгән ҡарындастарҙа барған. Беҙҙең башҡорт ауыллар Удик ауыл, Ҡайна ауыл, Сараш ауыллар, Барҙа да башҡорт ауылы. Мәҫәлән, минемсә, Танып ауылы да башҡортҡа керә, тағын Константиновка ауыллар, башҡорт ауыллары. Дөрөҫөн әйткәндә, Барҙа районында туҡсан процентҡа яҡын бөтөн башҡорт ауылларны китермәгә була инде, мисал итеп. Тарих буйынса әйткәндә, Екатерина патша ваҡытларында инде рекрутларны ебәргәннәр, ғәскәрләрен ебәргәннәр армияға. И вот шул ваҡытта бу йыйыннар йыйыштырыла башлаған. Аннан һуң бу йыйыннар беҙҙең Сабантуйға әйләнеп, жер эшкәртеүселәрне ғорурлау бәйрәме булып ҡала инде. Барҙа йыйын Сабантуйлары турында минке ҡарт әни тибеҙ инде беҙ, һеҙҙән нисек әйтәләрҙер, ҡарт әни бабушка була инде русча. Аңҡы һөйләгән сүҙләре ҡалған инде. Беҙ Барҙа йыйынға тройкалар җигеп барабыҙ ити ҡарт әни һөйләй. Но аннан соң әйтә инде, беҙҙең табуннар белән атлар сығаралар ие. Шунан без тройкалар белән барабыз ди. Шуның өчен әйтәсем килә, бу Барҙа йыйын, безнеке Удик йыйыннар, Сабантуйлар борынғы замандан ук күптәннән барган уеннар инде ул, менә бәйрәм, ул безнең зур бәйрәм безнең өчен. Һабантуйҙарҙың, йыйындарҙың төп әһәмиәте хеҙмәт кешеһенең эшен баһалау, уларҙы хуплау һәм дәртләндереү. Барҙа районы Удик ауыл биләмәһендә бер нисә крәҫтиән фермер хужалығы эшләй. Уларҙа йөҙләгән кеше эш менән тәьмин ителгән. Шәхси хужалыҡтарҙа күпләп мал, ҡош-ҡорт аҫрала, йәшелсә емеш үҫтерелә, бал ҡорто үрсетелә. Бынан тиҫтә йыл элек ауыл халҡы Пермь, Ижевск ҡалаларына, Себер тарафтарына эшкә йүнәлһә, хәҙер ауылды ташлап китеү туҡталған. Удик ауыл биләмәһендә буш йорттар юҡ. Беҙ әле генә ауылыбыҙҙың 800 йыллығына бағышлап бик ҙур сабантуй үткәреп ебәргән инек. Оҙаҡ та ваҡыт үтмәне, бер йыл ваҡыт уҙып киткән уже. Йәнә шушы матур сабантуй бәйрәменә йыйылды. Беҙҙең поселениебыҙҙа төрлө милләт вәкилдәре йәшәйләр. Беҙ бер-беребеҙ белән татыу, аңлашылып бик яҡшы йәшәйбеҙ. Алға таба да менә шушылай йәшәргә булсын. Сабантуй уңайыннан сезгә баршағыҙға тазалыҡ, бәхет, һәр эшегеҙҙә уңышлар, Аяз күк йөҙө теләп ҡалабыҙ. Пермь крайының башҡорттар йәшәгән барлыҡ төбәктәрендә лә ҡоролтайҙың тәү ойошмалары теркәлгән. Уларҙа ошо биләмәләрҙә йәшәгән Ғәйнә, Ҡайпан, Ирәкте ҡәбиләләре халҡының мәҙәниәтен һаҡлау буйынса эштәр эшләнә. Үкенескә ҡаршы, балаларға ерле халыҡтың телен өйрәтеү мәктәп программаларында ҡаралмаған. Шуға ла уникаль ғәйнә теле үҙ-ара аралашыу телендә генә һаҡланған. Удик йыйынында Ҡуяҙы районы, Чернушка, Аса, Пермь ҡалалары ҡоролтайҙары вәкилдәре ҡатнашты. Артабанда кәңәш ҡороп эшләү тураһында килеште улар. Беҙ башҡортлар үҙ эшебеҙҙе белеп эшләйбеҙ, Уфа белән элемтәдә йәшәйбеҙ. Әйтеп үткәнемсә, инде Рәсүл Тимерғәзиевич беҙҙең ҡоролтай рәйесе бит инде Пермь крайының, аның ярҙамы белән бергәләп Уфа белән элемтәдә тороп, бөтөн бәйрәмдәрҙе дә бергә үткәрергә тырышабыҙ. Үҙебеҙҙең Ҡуяҙы районында да башҡорт ҡоролтайы булараҡ күп эшләр башҡарыла. 4000-гә яҡын башҡорт йәшәй Чернушка районында. Беҙҙең башҡорт ойошмаһы бик оҙаҡтан эшләй бит инде. 15 йыл, ә инде 5 йыл эшләгәндән һуң краевой уровенен алып китте. Быйыл инде беҙ 10 йыллығын үткәрҙек. Шуңа бик ҙур сара, йырлар, бейеүләр, Башҡортостаннан килде, мастер-класслар үткәрҙек. Бик күп мәшәҡәттәр күп булды, ҡыуаныслы мәшәҡәттәр. Барыбыҙ ҙа йыйылышып, һөйләшеп, аралашып, бик ҙурлап үткәрҙек. Ә инде үҙем тураһында һөйләгәндә, мин үҙем 2 ансамбль етәкләйем. Береһе балалар Сулпан ансамбле, 50 бала йырлай, бейей, һәм дә инде ҡурайҙа уйнай, фольклор өйрәнәбеҙ. Һәм шулай уҡ ололар, ошо балаларның ата-әсәләре дә беҙҙең тарихты өйрәнәбеҙ, бейеүне, йырларға өйрәнәһебеҙ килә дигәс, мин ололарҙан Гилмиәс ансамблен ойоштороп ебәрҙем. Шулай 12 кеше йырлай, бейей. Чернушка ҡалаһы дөрләп тора. Башҡорттар, Аллаға шөкөр, бер-береһен таный, бер-береһенә булыша. Шулай уҡ инде беҙҙең приемный ғаиләләр бар бит инде, уларға беҙ ярҙам итәбеҙ. Менә Закировлар ғаиләһе 4 малай инде 5-нсе йыл йырлап, бейей беҙҙең ансамблдә. Шундай саралар бик күп була инде беҙҙең. Төбәк башҡорттары ҡоролтайы берҙәм. Бынан бер нисә йыл элек крайҙа тамырҙарыңды һәм ырыу тамғаңды беләһеңме тип аталған конкурс ойошторолғайны. Күптәр конкурс аша үҙ сығышына иғтибар иткән. Ғәйнә ырыуы, башҡорт ауылдары тарихын, нәҫел, ырыу, ғаилә шәжәрәләре өйрәнелә һәм төҙөлә. Ҡоролтайҙың төп эше ошо йүнәлештә ҡоролған. Край ҡоролтайы рәйесе Рәсил Мөхәмәтйәнов таныптарҙың 11 быуын шәжәрәһен тергеҙгән. Үткән йыл сезнең ауылды Ғәйнә башҡорттарының үҙәге итеп танып, сезнең ауылығыҙҙа ырыу башлығы сайлап, шундай ауылығыҙҙың дәрәжәсен күтәреп, менә бөгөнгө көндә ауылығыҙҙың дәрәжәсен күтәреп, беҙ бөтөн крайҙан башҡорт ҡоролтайы рәйесләре барыһы ла сезне ҡотларға, сезнең байрамығыҙ белән уртаҡлашырға килдек. Менә киләсәктә сезнең ауылығыҙҙың байрамын яңадан ҙурыраҡ дәрәжәгә күтәреп, ауылдың сабан туйын Ғәйнә башҡорттарының йыйыны итеп күтәреп, шундай традицияға кертеп, дальше йыл сайын шулай байрамны үткәрсәк бик матур булыр ине. Удик йыйынында Башҡортостандан ғалим тарихсылары, йәмәғәт ойошмалары ағзалары ла ҡатнашты. 1590 йылда Федор Иванович или Федор Иоаннович тип йөртәләр инде, Иван Грозныйҙың малайы, Ғәйнә башҡорттарына жалованный грамота бирә. Жалованный грамотала мында мин әле яҙып алғайным. Ошо Пермдең бөтә көньяғы Тулва һәм бүтән йылғалар буйы инде башҡорт ерҙәре тип инде. Был халыҡ инде вотчинниктар була. Шунан һуң инде бер 150 йыл үткәс, мында заводтар төҙөй башлағас, рустар килә башлай. Рустар килә башлай. Рустар килгәс инде Ғәйнә башҡорттары әҙерәк бүленә башлай. Мулла ғәйнә һәм бүтә ғәйнәләргә инде. Бөтәһе лә инде теге телдәрен һаҡлап алып ҡалмай, әммә ләкин минең уйлауымса, ғәйнәләр бүтән башҡорт ырыуҙарҙан да сағыштырғанса бер тирәлә йәшәйҙәр, ерҙәрен һаҡлап киләләр. Ошо ауылда, Үдиктә, русса Елпайшиха тиелгән беренсе кантон булдырылған. Центры Үдик инде. Шулай булғас, беренсе башҡорт кантоны ошонда булғас, Башҡортостан ҡайҙа башлана инде? Ошонан башлана бит инде. Ҡоролтай исеменән грамоталар да биреп китергә ҡуштылар инде. Рәхмәт хаты. Ғәйнә ырыуы рәйесе Мозафаров Марат Нашат улына. Рәхмәт. Башҡорт иленең беренсе кантоны начальнигы Адутовтың вариҫтары бөгөн Удиктә, Рәсәйҙең төрлө төбәктәрендә, сит илдәрҙә йәшәй. Көслө нәҫел. Ярсаллы ҡалаһынан Рафаэль Адутов тырышлығы менән уларҙың 25 быуындан торған шәжәрәһе тергеҙелгән. 800 йортлоҡ оло ауыл Удиктә төп нәҫелдәр Адутовтар, Тюмесовтар. 94 йылның декабрь айында үтте Бардада зур конференция. Шушы Туҡай шәжәрәсенә ҡағылышлы. Анан соң үтте шәжәрә бәйрәме. Башҡортостан вәкилдәре менән берлектә, бөтөн дөньяда башҡорт ҡоролтайы менән берлектә шундай зур мында үткәрелде край дәрәжәсендәге шәжәрә бәйрәме. Ғорурлығы булған кеше зат, әлбәттә, ул үзенең шәжәрәсен эшли. Ул электән килә бит инде, улаймы? Менә мин соҡланам, Башҡортостанда шундай бит инде зур-зур шәжәрә бәйрәмнәре үткәрелә. Республика күләмендә, район күләмендә. Менә шул әкренләп безгә дә, безнең яҡларға да килеп җитте. Менә Аллаһка шөкер, хәзер күп кенә затлар безнең үзләренең шәжәрәләрен эшләделәр. Әйтик, Удик авылыннан Адутовлар зур шәжәрә эшләп, хәтта теге фәнни эш дәрәҗәсенә кадәр күтәрделәр аны. Ғәйнәләр без. Ғәйнә Сабантуйы бу безнеке бу елгы ел. Узган ел безнең авылыбызга 800 еллыгын билгеләп үттек. Ата-бабаларым минке кантоннар булганнар инде, кантон начальниклары, Адутовлар. Беренче башҡорт кантоны Удик авылында булган менә. Минем бабаларым Бахауетдин, иң күренеклесе инде аның. 1831 елны ул Санкт-Петербургта Николай Первыйда приемда булган инде. Менә аларны 9 башҡорт кантоннары барганнар анда, минем белүемчә, аларны ул ҡабул иткән патша. Боронғо һәм хәҙерге заман Көньяҡ Урал халыҡтары антропологияһы мәктәбенә нигеҙ һалыусы ғалим, бөтә донъяға билдәле этнограф һәм антрополог Ринат Йосопов Барҙа районы ауылдарына ғәйнә башҡорттарының этногенезын тикшереү маҡсатында экспедициялар ойошторғайны. Ғалим бер нисә башҡорт ауылы янында боронғо ҡәберлектәрҙе тикшергән, ерле халыҡты фотоға төшөргән. Ғалимдың Барҙа башҡорттары буйынса яҙылған монографияһы хәҙер күптәрҙең өҫтәл китабына әүерелгән. Ринат Йосопов белән Мухаметович белән без Султанай ауылында ҡәберлекләр ҡаҙғанда таныштыҡ. Килеп иҫәнләштек бер-беребеҙ белән. Ул әйтә Йосопов Ринат, мин әйтәм Йосопов Фаиҡ. Шунан бик яҡын дуҫлар булып киттек. Бер нисә йыллар аның белән без бик зур эшләр эшләде. Ул Барҙа районында төрлө ауылларда, бигерәк тә Бардада, Удиктә, Сараш ауылларында бында килә иде. Мине эзләп таба, миңа ярҙам сорай. Вот Фаиҡ иптәш, син районны әйбәт беләсең, син үзең историк, үзең географ, үзең китаплар язасың, вообще краевед. Ярҙам ит тип әйтте. Мин аңа бик, үзе бик кешелекле кеше иде ул. Мәрхүмнең урыны оҗмахта булсын. Ул аның эшләгән эшләре безнең район өчен генә түгел, бөтен Пермь өлкәсе өчен бик зур. Аның китаплары минең дә саклана. Аның минем музей бар, газовикларның музее, шунда аның бөтен китаплары саклана. Аны мин укыйм, хатлы-хатлы аңа уку китапларын чыгаруда бик нык ярдәм иттем. Анда минем фамилиям да бар, Юсупов Фаиҡ Ханифович, Юсупова Тайфә Гафурзяновна, без аңа ярдәм иттек инде аның эшләрендә. Ул галим бик шундый кешелекле иде, бик кешелекле иде. Удик ауылы уҙаманы Марат Мозафаров Барҙа Ямиҡ мәсетен һалыуға ҙур көс һалған. 2015 йылда яҡташтары уны Ғәйнә ырыуы ижтимағи ойошмаһы башлығы итеп һайлаған. 2009, 2012 йылда беҙҙең Удик ауылында фәнни ғәмәли конференция үтте. Һәм дә шуларҙың дауамы булып, 2015 йылны, уҙған йылны ауылыбыҙҙа ауылының 8 йылына бағышлап, тағын да бер зур сара, зур ваҡиға булды. Тағын да бер фәнни ғәмәли конференция күрергә беҙгә насип булды. Бу чара үткәрүдә безгә Башкортстан галимнәре, Пермьнән килгән галимнәр, район администрациясе, авыл администрациясе һәм башка галим булган кешеләр, хөрмәтле булган кешеләр катнашып, безнең авылның дәрәҗәсен тагын да бер баскычка югары күтәрделәр. Хөрмәтле җәмәгать, дөрестән дә авылыбызның тарихы бик бай, горурланык мисаллары бик күп. Безнең халкыбызның үткәне сокланырлык һәм дә киләчәге дә якты, өметле дип әйтәсем килә. Хөрмәтле җәмәгать, үзебезнең көчле милләт икәнлеген, башкорт милләтенең бер кавеме, бер өлеш икәнлеген исебездән чыгармыйк. Без гайнәләр. Шуны истән чыгармыйк, бәйрәмнәр котлы, мөбарәк булсын. Яратасым, яратасым килә, Җаным диеп җанатасы, Ярым диеп яратасы, Яратасым, яратасым килә, Җаным диеп яратасы килә. Удик йыйынында үҙешмәкәр фольклор коллективтары сығыш яһаны. Кемдер һырғалауға үрмәләне, ир-егеттәр өсөн милли көрәш ойошторолдо. Бынан 10-15 йыл элек Барҙа районында Удик ауылы көрәш үҙәге булып һаналған. Йәштәрҙе махсус тренерҙар шөғөлләндергән. Хәҙер көрәш бер аҙ һүлпәнәйгән. Әммә ауылда ысын көрәшсе батырҙар бөтмәгән әле. Мәҫәлән, Ринат Ибраһимов, милли көрәш буйынса Рәсәй чемпионы. Игътибар бүленә, но не в таких размерах, как раньше. Сейчас намного все меньше стало. И спонсорство маленькое, и соревнования обнищали. Егетләр дә аз йөри көрәшкә. Может, тренерлар юктыр яхшы. Элекке школа тренерлар, минем тренер Акбашев Юнус Мухлисович тренер булган чакларда көрәш яхшы бара иде. Удикта, Барда районында, Бардада. Ә хәзер абзыйлар чыктылар эштән. Олы абзыйлар була инде минем тренерлар. Көрәш тә вот шуның белән азрак уровень төшеп бара көрәшнең. Удик йыйынында уйын-көлкө, халыҡ уйындары менән аралашып барҙы. Бынан 100 йыл элек тә ошо майҙанда ғәйнә йыйындары уҙғарылғанын онотмаған халыҡ. Бөйөк Ватан һуғышы ветераны унынсы тиҫтәне ваҡлаған ҡарт яугир ҙа ҡасандыр бында ат сабышында ҡатнашҡан. Ауыл ҙур, шаулап йәшәй. Менә йылда шушындай матур милли бәйрәмебеҙ, Сабан туйҙарында беҙ бөтөн туғаннар, танышлар белән осрашабыҙ, үҙебеҙҙең классташлар, курсташлар белән һәм бәйрәмнәр гел дә менә заказға биргән кебек көнө матур, кояшлы, һәр ваҡыт менә шушындай аяҙ күк йөҙө булып торһон ине. Ә Удик ауылының халҡы ҙур инде ул, халҡы түгел, ауыл үҙе ҙур, үҙенсәлекле халыҡ. Әйе, биредә менә күп кенә милләт халыҡтары йәшәй инде. Башҡортлар әйтик, татарлар, руслар да хәҙерге ваҡытта руслар да күп. Алар барса берҙәм семья булып йәшәйләр. Бер мең һигеҙ йөҙ ҡырҡ беренсе йылда хәрби топографтар Рәсәй ауылдарының исемлеген төҙөй. Ул исемлек хәҙерге ваҡытта Мәскәүҙә дәүләт хәрби архивында һаҡлана. Тарих фәндәре докторы Рим Янғужин шул исемлек нигеҙендә һәм Пермь крайы ауылдарына фәнни экспедициялар һөҙөмтәһендә башҡорт ауылдарын барлай. Ул исемлек буйынса бөгөнгө Пермь крайының егерме һигеҙ ауылы башҡорт ауылы. Унда йәшәгән халыҡ үҙҙәренең ғәйнәләр икәнен таный. Беҙҙең шәжәрә егерме биш быуын тип әйттем. Беҙ Яуыш бейҙән сыҡҡан кешеләр. Яуыш бей ул Булғар, Биләр тирәләрендә бей булған инде ул, князь булған. Менә мең ун өсөнсө ғасырҙа Аҡсаҡ Тимер басып алғас Булғар җирләрен, Яуыш бей анда үлгән. Хәләк булган инде бу сугышта. Аның малайлары Инсан би һәм Ихсан би булганнар. Менә Ихсан би чыгып киткән Волга артына. Ихсан бинең хәзер кабере Ульяновск өлкәсендә, ә Инсан би үзенең кешеләре белән килгән безнең якларга. Менә аның кешеләре кайберләре калганнар. Менә Мамадыш, Мамадышта түгел, Әгерҗедә, гафу итәсез, Әгерҗе җирләрендә калганнар, кайберләре Актаныш җирләрендә калганнар. Ә башкалары менә безнең якларга килеп, монда килмәгәннәр башта, ә килгәннәр Щердынь дигән безнеке шәһәр бар. Ул чагында ул рус шәһәре булмаган инде. Менә Щердыньда обосноваться иткәннәр. И аннан соң алар алганнар бу җирләрне, күп җирләрне үзләренә жалованная грамота дип әйтәләр бит инде, шул белән алганнар. Шушында үзебезнеке җирдә, Гайнә илендә безгә ял итү иң яхшысы инде. Безгә ул көч бирә, безне рәхәтләндерә, мәртәбәләндерә. Без рәхәтләнеп, шуңан көч алып яшибез. Һабантуйҙар, йыйындар һәр кемдең дә көтөп алған байрамы. Үдик йыйыны һабантуйында олоһо ла, кесеһе лә кинәнеп күңел асты. Концерт тамашалар ҡараны, халыҡ уйындарында үҙ һәләтен һынап ҡараны. Халыҡтың үҙ ерен яратыуын, киләсәктә тағы ла юғарыраҡ ынтылыштарға өмөт итеүен иҫбатланы ул.